Alright, Balse. Sipot pa'y di damdamo, ngayon ka masirpat, kas ka man latay dalayap, nga nangalsem kaniya, kasaginaw biyag ko, mantay kaya rigak, nudi kan mapurus, patay pagtumpala. Ananwem ta pintas mo, nga ingingu temunay, di met umanay asanikwam, nudong teng ni patay, agayat kaitan, takasat sa diwampay, yan tangay at tuyang, nga tarigagay. Sipot pa'y di damdamo, ngayon ka masirpan, kas ka man latay dalayap, nga nangalsem kaniya, kasaginaw biyag ko, mantay kaya rigak, nudi kan mapurus, patay pagtumpala. Ananwem ta pintas mo, nga ingingu temunay, di met umanay asanikwam, nudong teng ni patay, agayat kaitan, takasat sa diwampay, yan tangay at tuyak, nga tarigagay. Ananwem ta pintas mo, nga ingingu temunay, di met umanay asanikwam, nudong teng ni patay, agayat kaitan, takasan sa diwampay, yan tangay at tuyak, nga tarigagay, yan tangay at tuyak, nga tarigagay.